malezas extra grandes en el parque. Oye, muy bien. Pasaste de NPC a prota. Este, entre comillas, árbol no es muy común, al menos en la ciudad. A ver, empecemos de nuevo. Es una ortiga y es muy común, tanto que se le considera maleza, porque sale en todos lados y causa urticaria, entonces nadie la quiere. Aquí la tenemos saliendo de una pared en el centro y aquí la podemos ver en una farmacia. Sí, las plantas también se enferman. Y trae varo porque se fue a la Guadalajara. Chale. Y yo prosimi. Bueno, y por eso se le considera maleza. Pero es una planta nativa que le encanta a los polinizadores. Y no solo eso. Como podemos ver, esta es visitada por pájaros carpinteros. Ahora, ¿qué es lo poco común? Normalmente es un arbusto, pero también llega a tener forma de árbol. En la ciudad siempre las quitan, entonces es difícil encontrar plantas tan grandes como esta. Tiene un poco más de 5 metros. Dicho sea de paso, la más grande que me ha tocado ver. Aunque ese récord duró 1 minuto, porque no me había dado cuenta que detrás de mí había otra todavía más grande. Lo normal es que lleguen a medir 6 metros, y esta ya anda por los 7.